Right. Hey, it's serious and they had a win ends again next. Ladies and gentlemen, hi. Igama lami ngubudlu. Ndingunolali wekunqa you. Wena, I don't have any other energy to give you, but you. You know, Jonga. In fact, if you are to ask me, ask it. This is how exhausted I am. Ndidinwe ndinje. We're gonna have to talk about everything. Look, let me first say this without fear or favor, with my chest in the Yokobana. Udia Oscar Mabuyane is a number one of our province. He will always be a Melonian yetu. Everything goes wrong, everything goes right. He will always be on our mouth. So I want to make it clear, I want to put it on record, that without fear of contradiction, Mabuyane sizawuthetha ngaye. Without fear of being Mabuyane sizawuthetha ngaye, and all those ones that have taken an oath of serving us here in this province of the Eastern Cape. Bonke aba bathe bazawuvotelwa sithi sizawuthetha ngabo. Aba baseziofisini basezindaweni abavotelwe sithi sizawuthetha ngabo without fear or favor. Abaza celebrities. Ngabantu babekwe sithi phayana, we will scrutinize them without fear or favor. Hi guys, igama lami ndingubudlu, ndingunolali. By the way, do you see that I'm not an Antwelanga? I've decided to accept that alupia. George, can you come here? I want to ask you something quickly. Alopecia. Leukemia. That is from. Do you know what that thing is called where you lose hair? That disease, if it's a disease, when you lose a bit of your hair. It starts with an L. It's lupi something. You don't know what it's called? Yes. That's okay. I don't want to embarrass myself. I'm recording here and I don't know English that much. I don't. What am I gonna? Oh, Nyansil. That's very smart. Try Google. Whatever it is that I have, I've decided to rock my hair. I'm losing a lot of hair and brows. It is okay. Between me and you oko. Ndizawuniqhela nje ngoba ndinje. Ndiyabulisa ke ukwenje. Igama lami ndingubudlu, ndingulunga kaNgcabashe, umja urhenqwa, uMuse Jekuluvezi. Mancoba. Unqongothwale zivala umnyamani ngadliwa ntaka. Kugcwane nike lowo. Yemadoda. Remember, I left with some questions, a number of questions around Mabuyane. Mabuyane is the number one of our province, and we're always going to speak about him. Let me not remove this. We're going to always speak about Mabuyane for many different reasons. Yo, Jonga, energy amayikho tu. Today I thank you just to lift me up. I don't have energy at all. I don't have energy. Sencho guys, akho kuphumla in South Africa. Akho kuphumla every day sithi you. Jonga ngoku uMabuyane lo wethu uPremier kuthiwa ziyamkhalela sentsho zikutopa ziyakhala because cases zakhe singaphi kakade ezi cases zakhe. In fact, let's start by unpacking how many cases does Mabuyane have. Let me listen to Usizane did unpack ngeli xesha bethetha phaa eNantsikeni eTsomo.
Phakuthi wabe sithi Mabu, we support you. Let's hear what what are these cases of Mabuyane. Let's start there. What are these cases of Mabuyane, and how many of them hold water? Mamela ke nangusizani ethethelela uMabu ofarisha support. All we want from this is to understand how many cases does he have. Siz unpacking Will's case. We know you're under attack. You're under attack at Fort Hare University. You're under attack from us. You're under attack from Public Protector. You're under attack within the African National Congress. We know you. You are a tried and tested leader in the African National Congress. Your reason is here. Mage, let's listen again. You're under attack from Public Protector. You're under attack within the African National Congress. We know you. We know it. You're under attack. You're under attack at Fort Hare University. You're under attack from us. You're under attack from Public Protector. You're under attack within the African National Congress. We know you. You are a tried. Okay, so usiz umawawa uthi uMabu is under attack from effort. He is under attack kwi-Hawks. He is under attack from a public protector. He is under attack from inside within the ANC. Maybe we should start with Iforte and unpack into yokubana why is Mabuyane under attack Eforte? Yintoni ingxaki yakhe neForte? Abantu ke bazawuza with different stories. Let me share what I think is happening. One, uMabu, the one that takes the cup or the headline with Mabuyane and Forte is obviously going to be the degree. The master's degree, uba wavuka esithi une-degree and just like the rest of osisindiswa Gompa, Loyamil allegedly, noXolo allegedly, and many others. Umuntu avela avuke ene-degree. Caba ke aphuma naye kuba number one wephondo lento yale nantsi ke yes masters. So he's under attack effort for one fake masters. Remember, all of us have no facts. Into yokubana ezi fake masters wayethe unazo sasimbonile ethwala isidanga asiyazi, but the headlines are saying Forte and fake masters. Khame lo ugqiba usuwishwa yena wacela uxolo. What is the story there? Should we dig? Did he really apologize willingly? Was the lady threatened, or he was offered a job, or he was offered money? I don't know. What is this story with the masters? Ndithethile ke nabantu bakaMabu bathi hayi uMabu zange athi une-masters, asiyazi nithetha phi nalo nithethayo, masiziyeke ke i-masters azinamsebenzi. What are the other issues of Mabuyane neForte? I have done a bit of an investigation, and what I'm finding out is that kuyatyiwa maseForte kudala kwatyiwa. And when you were at when you studied umzekelo mna ne-NMU, I still work at NMU. I still have imisebenzi endenzayo emincinci NMU. Do you understand? I was part of the NMU. I know the people at NMU. Umzekelo uEmihle Goniwe, I'm sure wayepresident asekuso. I'm sure unazo businesses azifumanayo kuso. It is the same with uMabuyane eForte. Kuyatyiwa eForte. Umuntu naphi napha akhulele khona kulapha azawutya khona. That's how things are. Now, kuthiwa allegedly le nto kaMabu neForte, there was a business there. Zikhona masi-business ezi-universities ne-security business. So uza nomuntu wakho, umuntu wakho akunike yakho share, kind of a thing, allegedly. I don't know if it's a student accommodation noba yayintoni lena baxabana ngayo kwathiwa hayi ayizukuakhredithwa. Kwaxatyanwa ngekwaliwa kwakulapho kwavela nezinye izinto asizuyazi, but it's got to do with the business. So effort is not just the SIU Hawks matter is not just probing qualification. There's also things of the businesses effort that implicate our leadership. Now,
Xa ke ngoku kusithiwa ziyavuka ezaa zinto zase-40, kuthiwa ziyavuka izona zase-40, madoda, kuthiwa ziyavuka izona zase-40 and ziyakhala ziku-loud. Ndithanda ndingubani ke umabo? Hayi ziyakhala ziku-loud, kuthiwa izona zakhe zase-40 ziyavuka tata. Sizawuthini ke ngoku ebantwini? Masiyishiye i-40. Bendithe ke i-40 it's fake masters, it's the business, let's say student accommodation, let's say security tender, andina-facts ke, masingamlibalo allegedly, sizawusuyisho. Kutshiwo it's those matters I don't know. IHawks kaloku azifuni uthetha nathi sentsho aba bantu abasiniki information, but if you guys have information, please, you know Butlu, andisoze ndilikishe nalina igama lakho, so you can reach out to me. Now that's i-40. With iHawks, iHawks zi-investigator ntoni? IHawks zimfuna ngantoni mabo? Remember kuthiwa apha uthi usizane, uthi umawawa, babu siyakusapota, siyayazi uba iHawks ziyakusukela, siyayazi ubana ufunela le nto yase-40. Now what is into yeHawks? Uyayikhumbula isingcwabo sikaWinnie Mandela? Was it uWinnie okanye uNantsika? Which one was it? But kwezi zingcwabo zi-high profile kwatyiwa imali kulaa nto, yiyo ke ngoku le ibuyayo. Hayi tata yagqushwa imali. Kukho umfo kuthiwa nguBham, ndiyabhiliva ubana benisiva ngaye, ngubana negama lakhe, uBham, I think yi-service provider kodwa ulicomrade also. Kwaqushwa imali yatyiwa ngekhampani yakhe isogqiba. Ukuba laa nto jonga, ndihlala apha endlini ke mna ke niyandazi mos ubana andinamali. Kuthi lunga, ikhampani yakho iyasebenza kanene, ibhenki yakho rayithi, yiza thumela i-CSD bafake i-5 million, ndihleli apha endlini. Isogqiba bathi hamba uyikhupha usinikeze, noba yi-2 point ntoni, I don't know, but basende some money in my account, then bathi hamba lena inikeza ubani, lena inikeza ubani, lena inikeza ubani. So lo mjita caba wasetyenziswa ngolo hlobo. Isogqiba bayiqusha le mali, bamshiya engenayo nesenti, abamnika nedrink ngekhampani yakhe. Hayi waphambana ke lo mjita wathi soze bendiqhela kakubi, ndandixela. So le yase-40 it's got to do with okwatyiwa kwemali yakwaMandela. Le mali ikhutshwa through ii-departments zikarhulumente. Kucreatwa nje invoices zomgunyathi, kukhutshwa imali, kutyiwe. Kuthiwa ke le yaseNtsu yazithengela iBentley, kubekho omnye owathengelwa i-BM but waphinda wayijikisa wathi hayi madoda andiyifuni mna izinto zenu ze-corruption, zizandibambisa ezi zinto. Siyamazi uba ngubani but andizubiza amagama. Unefama ingathi kutshiwo lowo. Then kuthiwa lo mfo ke ngoku wakwaBham caba waba ne-timing wathi andikwazi ke ukuyikhupha le cash, khame ndikutransferele. Wambamba ngolo hlobo umama kubana wamtransferela, kutshiwo allegedly, andiyazi madoda, kutshiwo allegedly. Wambamba waba ne-proof, wahamba wayovula ikheyisi, uya-investigatwa, umabo yaphelela esithubeni kuba kaloku banee-powers abantu. Now hayi ndiyakuxelela inintsi mani, inintsi. So xa kusithiwa ke ngoku ziyakhala, mna nawe sawushiyeka sinombuzo othi umabo besicinga fanisa ubana uyipeto, uyibhuzum ka-number 1 wekhantri njena kwenzeka ntoni ngoku? Between me and you, u-number 1 wekhantri ngulo ujikele uSenzo, sorry to say. Uyaunderstanda? U-number 1 wekhantri can angafaka nabani na phantsi kwebhasi, ingenzeka ibiphelile loo nto ibibadibanisa, andazi. Ndizawuthi allegedly again, I have no facts. So loo nto ibibadibanisa ingathi ipeyiye, and ke ngoku le i-number 1 wekhantri ithi khwelani kuye madoda. Ndiyakuxelela. Now between me and you ke sizawuthini ebantwini? Because ngoku ziyakhala and ziku-loud. And ke madoda asizungathethi ngaba bantu basikhokheleyo.
kona every dog has its day. Hayi tata iyeza zizawukhala kubo bonke abamenemene, imininye sizabakhalela. Besihleli thina Tsomo, I will always use this example. Bendihlele Tsomo ndiqweba umlomo, kunzima kwa i-5 rand ye-airtime. Kwabe kusityiwa ngeCOVID kumnandi, idamterere, abantu be-invoyisa u-600,000. Ndithi yini khanithumele noba ziimbombozi, noba ndisaplaya iimbombozi ezimbini ze-sanitizer. Iimbombozi ezimbini ze-sanitizer. Abantu besaplaya i-Eastern Cape, yonke i-region zonke, iitshomi zabantu, abazi abantu basephondweni. Zizawukhala one by one, uThixo uzasiphendulela kula mamenemene we-ANC. Hayi bendifuna nje ukutsho madoda. Otherwise sizawubuya ke si-unpack le nto idibene no-Chipper Training Academy and the kids, i-youth yase-Eastern Cape. We're gonna have to unpack that. Let's do that on Monday, because namhlanje iyaphela inyanga, abantwana bathi abakayifumani imali. We're going to have to talk about that. Ubana, what really happened? What are the issues there between me and you? One, Mr. Sokone. Mr. Sokone is the DG. But why is there an acting DDG, uQwase? What is the story there? Ndikhe ndayi-underline laa nto xa ndibona umntu omtsha kula OTP, ndithi uQwase lona ngubani? Yintoni ubutsotsi buzama ukwenziwa apha? Yintoni le nto baphezu kwayo? Kutheni kule nto kusekukho i-DG esingamaziyo kwa-OTP, Office of the Premier? What is happening there? Hayi ke nyani, what is happening between me and you? Sizawuthetha ngayo ke Monday leyo, andifuni ungena kuyo because it's very draining, it's very complicated. Ndize entloko into edibene nale nantsika yele nto yele youth, because I see imedia, kodwa guys ningayithembi imedia, i-mainstream media ningayithembi. I was reading this article, bendithunyelwe nguSispinki, ndiyafuna unifundela, nantsi ndizenza ndipostela apha. Ithi, the Eastern Cape government has cut Chipper Mpengesi's Chipper Training Academy from its 466 million skills training program due to non-compliance and failure to pay beneficiaries on time. Now, ladies and gentlemen, it's very important that that intro of this particular article, yabona bana akabizwa u-OTP pha. The government is refusing, kaloku ndiyi-suppliers anondilibala, the government is refusing to take accountability. Kuthiwa due to terminate a contract due to non-compliance and failure to pay beneficiaries on time. How do you define this non-compliance between me and you, ladies and gentlemen? How do you define non-compliance of the CTA? When the CTA, remember, I've been reporting on the story from day one, so I'm gonna have an opinion. The CTA ithi jonga, nansi payment igqiba ingena nge-7, umzekelo, nge-7 days late, abantwana bekufana babhatele nge-31st, end of the month. I-payment ingena 7 days later to the implementing agent. Now, between me and you, was the implementing agent expected, the CTA that is, were they expected to take money out of their pockets to pay these kids? 3,600 kids. Wena uba ibinguwe ubunobhatala abantwana that much amount from your own pocket when government has isidudla se-budget. Here, it's not the CTA, it's not this Chipper Training Academy that is at fault. It is the government. It is the incompetence from the Office of the Premier, from the National Skills Fund, because they knew they were employing 3,600 kids, and they must have
they should have made sure that njengobana sinabo abantwana sibasayinileyo funeka siyazi uba sababhatala njani. It cannot be that umsebenzi wale agency okanye wale implementing agency kukubana inikeza abantwana imali, so ubucinga fansi uba ke ngokwenye inene izawukhupha imali empokothweni ibhatala abantwana, kodwa imali isuka kuni, umsebenzi uba bathatha imali kuni because nina anikwazi ubabhatala ngokwenu, izogqiba uba babhatale on time. Why don't you include yourselves in this article? Nithi, Office of the Premier has failed to pay the Cheaper Training Academy on time so that the kids get paid on time. Into endiyilwayo yilaa nto yokubana ii-service providers zona okokoko zathrowa under the bus, okokoko zafakwa emlilweni. Thina kulula ubana nisi-blacklist urhulumente for not delivering, kodwa you never meet us halfway. Who do you expect abe ne-20 million ehleli nje ecaleni for ubhatala abantu that you're supposed to pay? Imali izawusuka kuwe, we have a contract in place. Why don't you give me money in advance so that I pay these kids? Now, when the Popasal dance, mna funeka ndithathe blame, funeka ndithathe fall, and in the headline funeka kuveza igama likalunga, when you are clean, mna ndifeyilishile. Why is it that there's never accountability apha kule nto yalo rhulumente? Into eniyenzayo fane kwezo zithuba, when you're in those positions of power, all you do is to further oppress us. You are oppressing us, you are doing nothing but niyasicinezela and exploiting us as service providers of this government. Stop doing this. Stop doing this. So I'm coming here on record and I'm standing in solidarity with this implementing agent. Ndithi bububhanxa bubuvuvu into yokokubana urhulumente acinge fans bana that company izawukhupha imali empokothweni, kodwa bona imali bayizisa late. No man be, nobani, everyone is crying with this government that ababhatali